Svetosavlje, ti si kao zdravlje. Srpske reči srpstvo potvrđuju. Beli golub nad srpstvom se vije, krila širi, prostore osvaja, u srcu mu snažno damar bije, stara priča sobom progovara. Sveti Sava veru nam utvrdi, Sveti Sava školstvo nam ostavi i zavete kroz krmčiju toči. Nemanjine to se čuju reči, čuvaj reči srpske kao oči. Leti golub sve prostore srpske, leti golub mislima se nosi. Svitak pade u vodu sitnicu, ibar vodu i u studenicu. Svitak pade na malenu župu i na dičnu sjajnu ljubostinju, studenicu vazda nadahnutu, večnu žiču ponosnu Pavlicu. Svitak osta u gradu Kruševcu, u Kruševcu vinorodnoj župi. Sinđelije to odavno rekle. Mirjana Živković o Svetom Savi, leta gospodnjeg 2023.